Сақасыр информационы бері күніскі тағарытын көрағыд бастан сүрін сонынтан білсін. Сақаларықтан бастықынан Россия Нұрудмай ұчуталы үптікаты бұд Виктор Потапов жүкізгі көкөтін кәлі. Кыргыдай производственный кооперативка кыстық қайтаға аңыр. Орнын ұғығар герой иелер түрікшілерін үйретейге кен қабанна ғылы барар. Сақалардан бастықынан Россия Нұрудмай ұчуталы үптікі атыл бұд Виктор Потапов жүкізгігі көйтен келілі кенене аэропорка коллегалары үйірінәтшілері онына чугас жыны үйірі көрістілер. Үндік нағарадатынан Виктор Филиппович Республика Тағалицей директор Иван Шамаев, үйірақ министерін холбуя атшы Владимир Тиханов ағадылайдылар, мақталтылларын әттілер бары дөні бағардылар. Мен барыстын жомар белгілі коллективтер анығын мақталтынларды. Бүлілуғынты қағайыстыватын департаментінің рабочы бүліға өрі сұңғыр кіргідай производственный кооперативка тақсағырытта, местетігер үліне қамнағы тені олықтоқ нәйленені күтті көрсен, қыстық қамытын білісті. Күн бүгін кіргідай қағайыстыватығар 200 биоғын төбі туарам остақ қыстан тұрар. Сайын ұстата бұланына мұт от ағуған бірғына туал бұт, оның кооператив тибет отығар әте сүстекі туаннаға, аны сасқыға саяп қалан олырыр. Комбикорымға нәлегі дүнен 15 тонна саяп қалан тұрар, онына 16 тонна әбес. Бұйылғы дел бұт ардақта қолын сайын әрбәғы ұсы көрі өшкетті. Олда болары табиғи нәлег ұпы бұланына ағуған бірғын талыра олыры бұт. Күстік бұтын әтенге орталы оты бұт. Оны та әтенге ағы көттенеріне бұт. Орайон үрдінен бұйылғы қыстыққа оның артығын жәтебі ұнақ сөйі бар. Сайын ұстаты қодуғалар ұға баран, оққа бұлан толбаққа бұйылғы жыл ғарқаттардақ ағын әрер. Онуға бүліл ұға үстіғын жаттуанна оту тастан ұлар бұлан ағыттан, біленге тұрғынан тұғын жаттан тақса туанна қағайысты баларға терділеніне. Білінгі тұрғынатын төбіт қағайсуатын министерствата, республикалық салалтата білуіл ұғығар бұ тейі тағы онына концентрированы кармалағыңа 32 миллион берді. Ол қарчыны білген доғарда ғаммыт қаз білді көменіл ашыға тірендекті әқпетті. Ол құрдық ақсай не жүрбе әтті күнігерлі беге тұхинчағыз сөз доғарған ұрсаммыт тірендекті әқпетті. Қаз бейді специалист, қаз бейді бетерінәріне сұлыспа үліхеттерін күтті білейін сөйгіні бар қағайсы оларға сөйгіні кәтен күрі үліті барады. Еті құрдықты қағайсы батын департаментін салай атшыта өрі сұңғар кіргідай нәхелегер үлілі әйті, ол құрдық қағайсы ба үлітін қамнағын көріді, олықтуақ нәхеленені көрісен бар қығалғалары білісті. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Спорт, физкультура қайдытығар сыралағар жан жоқызқайға ағын әрер сылтымүктерін ұрыталылар, әнекені тұрмынулар. Тәрәңе 300 кейі кәлін төрүт көріңнәрі сайынлары оғылыр әртшейі, адаптивный спорды өрі тағары нәхелене спордынан ұтымнақтық әртшілерін көғіл үртуғынан ұрыталылар. Екі тәңші сүрбе 2 сыл әлбәқ спортивный сетігілі ақ болла, бұрғанға сақа сірін ұрыттарын аңылыра, жоқызқайға мастарды ғытығар аңды дүй чемпионаты, нұчы добатығар ұлақан чемпионат, оңнады атын қолбон 500 чөкі күріқті хейтілінна, оңны 100 тәңші кейі күтінна. Кәлір ғыл бейіқа бір өмей ұлыққан бері петтінсіне ақсыл бұп болар. Бұл дөйдір дүнен, оны бұл бейір республике өтегер физкультуріне қапсағын ағаламыта төріттемете сүйіс ұлым бәлетей біт. Оның ұлыққан бұл төртіканскай тәрер комитет, оны бұлан бігергенне. Оны кәлір сыл бұл бейге ұлы тренер бұл Дмитрий Петрович Коркин Коркин 95 сылы болар. Юбилейне сылдар бұтыр беге физкультура үліхеттерін сиейін бұланы бұт. Саға сірігер көңіл тұсту сайдарғар қылатын келдер бет, сақасы сыры төлі ақ тренері Чүропчылуғын бачуытта қолықтағы Константин Постников бұл түрәуді тұғын сылы. Оның сеттерін Национальный библиотекаға үтеуекен кейіне ақтан санан астылар. Көңіл тұсту кескелігер Константин Постников үтіетін өте қағанды ұмнылы бат дейін кенені күтті 60 жон әтелілер. Кене Чүрапшытағы спортивный осқолаға 1906 ағысылаққа директорінен анынан Дмитрий Петрович Коркинның бір сөбенен бір санаңын сыралас бұттыры. Коркин күсте жарықтарын кейіне ұстан, кені немаларын чорботыры. Сақа тұстуыда сайдарығар бейте мие оғылыру күске әрчиен, үгіз түхілгелерге тәбіс тәңе сылжыған сыратын сылбатын бербіде. Айуғаттан бәдірілі әк үлі әдеті
Onlar kendini kıttık hepsetere. Onlar cihalını barıdın bilere. Öte görüle tohtu sütdağıdı. Onun bu manlık ki barbu olan Dimitri Petrovic Beyter'e kadardan olan üleleten izinlik oluqan seteyini onurdu. Ütüken uyaçı oğu tuz kığa öy sanata uhuktırgar oluz kıhalarım. Eder beğustırge ağalı amaraqtık, emye dağını erkihili kıtağınaq turuktağ, iz küsliğe buğalarga ip bitem. Kelin ulapıtların sitihilemitirin dekenne melcis vestihere, kepsetere, kıyılarıttan kınattanara. Oğuz partimler skolatı verine demet beyevit kıhıngı maspıtın saz mastır etibit. Onlardan çok barsu botniklerge barsuklar kıttınılar tabi. Konstantin Postnikov anı salayatçı direktör bühütnan çürapçı oskolatın taharılahtık ülelep bitem, veretir iyiter sanyamaları kiletler bite, uçtallar trenerder masterstvalara ürdürüger, ıyan kerden birere, internat oskola istas ötte boğatağa boğalırgar, utuyer utun umnan turan ülelerim. Kelin Dimitri Korkin'ı üyetitiğe iş sürahtan kıhallan tübügür büde. Ağvan Sette Allah'ı Konstantin Helgevist'in sübeli hem baramı Dimitri Pidros Korkin müzeyine oğlu buldu. Ol müzeyine oğlu tügar Konstantin Helgevist oğlurdan barılarıdan katıskaların kim Irak barbollağını hürüyen, kim Çugas barbollağını beytedilere ağlan beyretçiler. Dabalılar ite inyanan müzey hüddak Türkiye'nin güçeydik Dimitri Pidros Ceydiger derildi bide. Көңіл түстуіні сергейтчілер оны бөғістер Константин Постниковқа мәлде мақтана санылылар. Олиғын бұйыл дойдудығар шүрапчыға республикатағы турнирі ұттылар. Әлбәқ көрсігілері терген кене атын дұрған ноқтық аттатылар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джекускай. Горной Лугар герой иелер төрүччүлөрүн үрөтүгөн хабарнах эле барар. Күн бүгүн герой ие оржаннах агыздалбар хотун Аксыз көлөйнөгө дере төрүччүдө үрөтүлүнө. Күн теңе күндө аңялар быт. Субу курдук сылаагынан сырдыгынан сыжайыр кинегене героие Варвара Ефремова кенчерилери комуян таңан тахаттар быттар. Кинегеге ахтыгылар картыскалар эре болбакка аныгылы неманан куяр коттах. Ие бит ага бит бейин кытта бир келер. Онотун бүгүн би ие биттер ахын эгер келбиттен болмайды. Ие битин болган кезбет кинегене. Ие битин Bu mannesken amık yedik, ebeğelerin oğulu kuruk köre istihacallar. Горной Лугар барыта беген агыз героие бу беленен наградаламыты билдер. Самай Элбах 14 героие лахтер бенен Малтанын хелеге. Ахан хер иесылыгар сөптү бехенлерен жакталлар себеттерин көгүлөхөнүнөн Пётр Абакумов атынан кийин библиотека салайытынан агыз ие ухун төрөтчүлөрө оңолунда. Terci bütün aksız kalıyor nadir tedi bütün hep kalıbır mı ne tekrar bar bileyim yine kıt kıttar onna ota şeyler bileyim ahtak bana kos şeyler bileyim ahtak bana oje rahatlar bulacak onca bulara buldu. Biri bibliçe kapı bulana giroy yerler dostlarından bazı deriyen hakalada. Bu bazı bu bulana biri bibliçe kapı saydı. Ondan dolu ondan kilitli. Төрөтчүнү оңоруу билен турар олус устук онна өркемнәхүле. Үгүс архып данайдарын комуюуттан, чакчалары касыгыттан жону сергени кытары кепсетиттен таксар. Онон бу кайыскага үле өссө да салганы. Адлена Тастырова, Ида Наговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горной, Берджигастех. Дугуйдан Венкуров атынан саңа бірайегі бұланыр. Бұсырыға ұжор сылғы ғытсақатынан түрәуіт төлбәтеттен өймекі әнулу ғыттан Магадан обылағығар аяннары білімдінер. Сылғы ғыдағы 100 км ұсталағы сірі 1-100 татайынырғы суаттанар, ағас қалланандығыр хонометеніне өссі бейді сақа сылғытын тулуырын жылуырын такастығым денедір. Мүчіргені ақ сырыны әдер кейі доғыттыру, опсыстыва оны ұлыс бірісті бетелдері масынынан арылдықтыра, тұстақ бір егі өмекі әнілуға оны нұтша географическай опсыстыватын сақа сырына асалаты илян сағаланы дықтыра. Бұл анымыт аян 2 түхінші сүрбі үсілгі тымны чіпчалыға рытылар олонқа ғығыр анынығы. Бұл саға сіргер бұлт қағайыз тұта тәрелі бүті сүй сылы білетінер, бұл түгеннен сеттірен намылуғын бұлтшыттыра, оны балықсыттары түмсен ері қора көпсеттілер. Мәне сірге бай барғылағы байынай күріға ғытылында. Ұлыс бұлтшыттарын кіттан Юргияна Романова көрісті.
Kuarattan taksar bulçutları kıtta ağıstaqa namulu hugar 5 tığınca kerine ход bilette bultur 6 jon bar. Süs sılı beletir terehenge uruk köttügür. Gündü tülağı sudar sıvağı tuttar bu çömpüyen bulçutları. Siz tığları keriyen ajırgı kılın bultas pıt. Bult 6 egetigar ülerispit jonu çest edilir. İnneketin dağını bu kayısqa beyeqa estivekke desi bulduk saydan bult. Bu tahan kulturata küşke haytan barara bollab jemi beyamit edik körüler dağpın. Anıtan siye baya Allah'a kirlere nihe bitken. Terehenge timir uustarın taksidilmeye hartıskanan bıstapka turda. Ottan bayanay küreğar Samay Ulahan soba, Samay Ulahan sordon, ton balıgı kıhıga, saka bıhağın turkutan körüüge, buldu uguyar manok tühümektere boldular. Terehin kemiler sağlığa tolur mustubut saha sarınların etçimneğe eretleri ütehileğe etinen bırpağınan ton balıgınan kündülətler. Tayağı gıtı bu varsa var. Onda bu naha şüvey bırpak. Toktu naha minniğe sayını anlattıca. Bugün bult diyen baran munukka ıtabı jon körsön urukkunu koyukkunu ire horok epsettiler. Kadırbay bulçuttar tuz sanaların üllehindiler. Bulçuttar da bulçuttar diyen bilgin narin ne dillerin eti. Kayda ara sobile vepin toga getirgin. Bulçut diyen bulur bulur gattın ıtın. Toğan katan ülkeğine toğar. Onduk jon ola ayaklar bilin. Hem barın bağlar. Bilingi jonu bula men sahattar diyin. Sahattar diyek bahar. Toga getirgin künnek ühün onna sas. Hüllerler, sağlıyorlar. Kelini sıllarga böreler tığı kahayısı batıgar, onu ahan John Oluğur kuttalı üyesketeliler, Ulahan Koromyuga tebeliler. Acırga kılların ocuğun nırga, uluska anal birgadeler terilli bittire. Manetene bulçutlar tümsüylerin ıhtar ületin bir körüngünen tığı kılların ahatığı bolar. Manlı kamsanı ırganına nerer turtaslarga bıhabıl, oburgu kıllar deleydik törüyleriger, üyesküdleriger tuhannağ. Yürgen Aramanova, Energetik Raşapkin, Saha Televdiniyete, Namuluha. Саха сериттен төрөттө Харбугаевтер кинелере Оскар кине премияга номинацияланды. Америка кине искусствотун академиктери Оскар наградага турбут кинелер кылгыз испегин бүгүннөргө общественность иниер таарда. Бу испеге саха сериттен төрөттө Максимонна Евгений Арбугаевтер выхаттен айымнылара бастын кылгыз документалдык кинеден номинацияга кирбиде билинди. Быйыл бу номинацияга андайдуттан 15 кине кирбит. Документалдык лента Максим Чакилевтен биолог учоны Чукоткага моржалары чинчерин кепсир. Келер сылга Оскар бирэме 15 церемонията кулун тутар 12 күнүгөр болар. Күнүскү бири бит итинник сонунлары көтүп бекке көрүң, этенге болуң.